Musica Un difensore rimasto Un uomo che è di favore Tardo, siringa Ultimo nemico rimasto Disinnesco bomba avviato, proteggete il disinnescatore Ascini Sparogliere Un'avvive Favile Un'avvive Diario Mare vai piano Bozu un altro? no vai Bozu adesso, no ok, la finestra, la finestra ok, Toria è la dichiaria can you go faster? I'm certain to you but you don't know I'm there I take a pride in proving how your secret rules my fearless retina takes pictures that can prove I am in a battle on my side of the league I am perpetual I keep the country clean I'm electric electric spy I'm protecting electric I I'm protecting an electric guy and I'm counting and I'm going to go and I'll go and I'll go and I'll go Grazie a tutti. Grazie a tutti.